Bagus amatnya ya. Ya. Panorama Kecamatan Panimbang, Kampung Desa Gembong, Kampung Gembong. Kesananya bukan Gembong itu mah. Soalnya pokoknya aku udah. Daerah Kecamatan Panimbang, Sobang Panimbang. Petani baru mulai turun ke sawah lagi karena memang waktu turun, baru berturun hujan. Kira-kira setengah bulan yang lalu turun hujan. Tadinya kemarau panjang, waktu-waktu senja hari. Desa Gembong, Kecamatan Panimbang. Itu jalan untuk tol Serang Panimbang, tol jalan bangunan tol baru dari Serang Timur dari Serang menuju Kecamatan Panimbang. Baru turun nyawa. Musim hujan. Senja mulai temaram. Jalan pedesaan. Siap deh, Ki. Ayo siap deh. Ulah panjang-panjang ini mah.